morning. Very good morning. Aji etu organizers aru etu la platform pa karne bishi thanks di ase. Yate hall te kun kun ahi kena ase na, apni khan bi ekta lucky person ase koina aji to bhabi de. Moi bi yate join kuribi, join kuribi kena bolai thakishe. Na? Buja nai, system to buja nai. Aru yate pura na gari pabo, foreign tour jabo, income lakh lakh pabo koa to moi la sapna te bi thaka nai. Hoile bi aji yate aha tu na lucky person khan ahina ase bhabibi de. Ekdam lucky person khan na. Kile mane yate nabolabi, excuse nabanabi. Yate na kun mon di kena ghuri ase, takhan he achieve hoi de, takhan he foreign tour jai de, takhan he nijor achieve hua la gari te berabo de, takhan he lakh lakh kamabo de. Hosa hoi ase etu la kotha. Kele moi experience kuri kena aha ase. Moi laga naam Lanumanna Emchen ase. Moi Ao community pra ase. Moi Padumpukhuri thaki ase. Duita bacha la ama ase. Apni khan nishina moi bi chutu chutu bacha ase. Na? Hoile bi moi khan maiki khan pura ghuribo koi na ghuri de. Ghor te tu JCB nishina kam kuri ase. Na? Ama khan tu free nai tu. Kot te bi ki jaga te bi free nai de. Societies te bi involve hobo lage na. Aru ajikali tu Christmas time ase, sob manu busy na. Aru home meeting rakhibo koile ki kobo? Takhan tu intention tu alag te ase. Hoile kamabo mon thakishe koile na, apni khan yate mon dibi. Charibi na, dunia tu eni thakibo. Moi khan nathakile bi eni jabo na. Hoile bi apni khan yate kamabole mon ase koile, excuse koa tu nabanabi. Rati te bi naghumai de moi tu. Kele, eman business te na serious kuribi. Kun serious hobo, tai pra jitibo de. Hoile kun time pass tu nokoribi, moi tu ene status dibo ase. Time pass kuribole apni join kuri ase koile, join he nokoribi, first time pra ase. Hoile bi moi serious kuribo aru moi kuribo. Ena kurishe koile na, etu manu jiti de. Etu karne na, excuse, excuse, aji bi sabi, meeting jabo koishe. Ghor te aram pra ghumai ase de. Hoile bi takhan tate gana practice kuri ase. Tate meeting ase. Tate etu la group ase. Charibi na. Eni charibi. Ja khan tu eni jabo to. Na. Kamabo mon ase koishe koile, apni mon dibi. Sabi. Moi la upline Martin sir, aro ekdam dynamic leader Ashik sir. Apni khan laga upline etu Ashik sir hua tu na, ekdam khushi pabi. Nagaland te number one ase de. Kele mane, ki kobo? Plant shoe number one tu Sir Ashik ase. Moi tai laga pra ekdam inspire kuri kena, tai pra he shika karne moi bi aji etu punja la ase. Aru moi la upline aji ahibo para nai. Hoile bi takhan karne he Nagaland te eman top top leader company eman eman ghuri kena ahishe. Na, company la bi experience bishi ase, dawai la bi bishi ase de. Hoile bi My Recharge te ki ekta bhal ase koile, moi khan benefit koa tu na, benefit opor te benefit he ase. My Recharge te ghurishe koile eko loss nai. Health benefit pai ase, moi khan khushi te thaki ase, aru income bhal ahi ase koile, kele khushi napabo na? Etu karne sabi, moi la upline Martin sir la example ekta koi dibo. Tai tu government servant ekta thakishe na. Tai bi PHE kam kuri thakishe koishe. Tai la salary tu 52,000 ase koishe na. 52,000 salary chari kena tai aji My Recharge kuri ase. Tai salary, tai kam kura tu 20 years government job kurishe na, 20 years kuri kena 52,000 salary pai ase na. Aji tu tai 7 year yate My Recharge te kuri kena 4, 5 lakh pai ase nohoi. 7, 8 year yate kuri kena 7, 5, 6 lakh yate pai ase. 20 years kura te 52,000 salary pai ase. Aji ek hapta te etu company te ahishe koile moi khan ek hapta te jo 52,000 ek mahina te pa tu pai ase nohoi. Pai na napai? 6 month te tu moi khan etu la salary tu pai ase to. To kuntu wala labh ase? Mon di kena kurishe koile yate income bi bishi bhal ase de. Aru etu bi na apni la upline opor te bi nohoi, apni la downline opor te bi nohoi. Nijor la opor te ase. Etu la income pabole na. Enika bhal ahi ase koile kile excuse banai thakibo, kile alsi kuri thakibo? Na, sure kuribi na para na, ghor te ghumai na thakibi na, ghor te eku business nai. Bahar te ulabo lagibo, alsi nokuribo lagibo, excuse nabanabo lagibo. Moi khan hawa pani nishina berabi. Moi tu kun la, moi khan alag alag team ase. Hoile bi moi aji yate aha tu moi bishi khushi pai ase. Kile mane apni khan pra moi bi learn kuri ase, moi pra bi apni khan learn kuribo na. Etu karne apni khan mon di kena kurishe koile yate sob para laga ase na. My Moi research te napara laga tu eko bi nai de. Je mota la dangka pra moikhan foreign tour jabo koile paribo? Naparibo to. Bosti te bi jabole napare nohoi. To kineka foreign tour jabo paribo na nohoi? Bosti te Christmas kuribo jabo koile, sao pura moikhan tera tu lage na. Hoile bi foreign tour bi duibar jai na aise de. September te Thailand jaise. Last month Dubai jaise. Jo, etu ki la power pra ase? My research la power pra na. Aro sabi, moikhan la looks tu bi ketia bi gloomy nathake. Hasi bole mon jai. Kile every week, hapta hapta te 30, 40, 50 ahi thake. Na, mota ek mahina te baad moikhan ek hapta te pai kena dikhai de. To, je, apni khan bi enika kuribi na. First first te to moi bi mota pra eko business nokuribi koise de. Tai ki kamai ase, etu pra sufficient kurina thakibi. Hoile mon di napare to. Moikhan to bura manu ase, na? Business kura manu ase. Mon di chup chup, ghor te chup chup bohibole napare. Lukai, lukai, lukai kena na moi bisna la niche te bi mongo box bi, kartu bi rakhi saise. Sabun bi rakhi saise, na? Mota ke lukai kena. Aru bi ghor te to olai kena julai tai ki company julai ase najani na. Tai bi etu pra brush kuri etu pra najani tai na. Etu chupai, chupai, chupai kena ghuri kena meeting jaile bi tate thanda la ghor te jai ase, bhat khabole jai ase, dinner jai ase, meeting kuri kena ahibo na. Enia tak bi thakise de. Jo, ketia gari pai kena ghor te anise, tai la safe phone. Eko nokoi. Eko nokoi, tai kobole chance hi nai na. Aro tai pura ulta kamai kena dikhi ase tu. Kile najabi kobo, ek hapta, ek mohina bi jai, ghor te nahile bi, hisab te bi nathakibo. Ki karne? Moi research karne ase, na? Etu karne, moikhan na yate entries thakise koile, na, moikhan laga te, etu laga determination na thakibo lage, aru etu moikhan olai dibo lage. Moikhan etu thakise koile na, sob jaga te eneka kurina birabo de. Hasi kena birabo na. Ketia bi mon dukh kuribole chance nai na. Aru ki kobo koile, moikhan manu pra bi respect bi pai thake na. Kot te jaise koile bi, moikhan maiki khan muk bi ase to na. Kot te jaile bi, utu laga tu, utu laga tu, etu kuribo bodle tu, my research la shuru kuribo na, dawai ekta la shuru kuribo na, manu ekjoni tai la bimar toh bhal kuri dibi na, na dawai ekta shuru kuri dibi na. To hoise koile moikhan bi bhabi nalage, etu opor te manu pra bi moikhan respect pai ase, etu opor te benefit joining ekta toh pai ase nohoi. Auto te bohile bi na, moi toh ketiaba by chance moi gari olabo para nai ghor pra. Auto te bohise. Bhai, apni ki kam kuri ase? Auto chulai ase. Auto chulabo bodle toh my research kuribi. Na, dukan ekta te jabo. Apni etu bikabo bodle toh my research kuribi. Second hand khulise, second hand bill ekta khulibo bodle toh my research kuribi na. Apni second hand tinta bill khula hisab te ahi jabo ek hapta te. Moi toh eneka bi koi de. Sure kuribi para tak na. Kotha kuribole na. Poisa pra kini kena kotha kuribole nohoi. Isor pra moikhan ke kotha kobole dishe na, kotha kuribi, manu ke kina janibo, kotha kuribi. Aro etu bi moikhan kotha kura la opor te ase de. Manu ke kineka kurina phoslabo na, etu la idea tu janibo lage moikhan na. Kotha tu norom hobo lage moikhan na. Kina kurina moikhan la kotha tu takhan pra lobole pare. Etu la hisab te moikhan kotha kuribo lage de. Enika kuri kena kurise koile apni khan bi gari te, my research la gari te bohibo. Sai thakibi, 2025 6 te toh Dimapur te na, my research aro my research laga gari hi laga lage. Mane, my research laga gari ola toh bishi hoi jaise. Etu bi na maiki khan laga ase de, bishi bhag toh mota khan na. Mota khan toh eni five, six hi thakibo. Maiki khan hi ase, maiki khan kintu takat eman bishi ase de. Maiki khan para na paribo koile pare de. Naparibo koile maiki khan napare. Aro dunia bi na maiki khan banabo koile maiki khan para banabo pare. Biya kuri dibo koile bi 1 second te maiki khan para biya kuri dibo pare. Saitan ase toh moikhan maiki khan toh. Etu saitan toh right side te, moikhan right platform te, right jaga te, etu chulabi. Enika hoile angel hobo na. Hoile bi etu moikhan la power thaka toh, misa misi la jaga te chulai dise koile, moikhan khatam. Family bi khatam, moikhan la khandan bi khatam, nijor la life bi khatam. Etu karne moikhan laga right right te etu chulaise koile moikhan ekdum bhal para thakibo, family te blessing anibo, khushi opor te khushi thakibo na. Aro moikhan ki kuribole mon ase, sob pari ase na. Etu karne apni khan bi mon di kena kuribi koina moi etu he koi di ase. Madam, income. Iman kamai kuri dibi na? Kama tu bi kuri dibo. Ek hapta te 50, 40, 50 paise koile total kiman ahi jabo ek mahina te toh na? Five times payout hoi ase na? 2 lakhs olop napunchi kena paise na? Jo, sabi, moi kobo koile 2 lakhs napunchi kena pabole, moi eku kina nai de, like, moi la deserve nai, kobo koile na. Sabi, manu eman degree loi kena bi, na, eman dangor dangor puri kena bi, kam bi napai kena town pura berai ase nohoi. 6, 7,000 bisari kena, kam bisari na berai ase nohoi. Hoile bi My Recharge ki kuri kena aji silver director khan moi 20,000 paise, moi 17,000 paise. Etu sabi 5,000 paise, etu ki ghor te aram se bohi kena mongol ekta bikai di kena manu ki, manu ekta duita join kuri kena etu pa toh eman bhal ase nohoi. Tu enika la company koti pabo? Apni khan bi koi sabi. Aro na Dimapur te company notun notun bishi ahina ase. Sita siti koi dibo. Notun notun ahi ase. Apni khan laga kan gunjibo, ghor gunjibo de. Etu apni ki temptation ekta ahi ase enia bhabibi. Hoile bi na, moi koi ase. My Recharge la company nishina napabo. Kile mane, My Recharge la system eman bhal ase, easy ase. Aro etu laga company na, ghuribo naparise koile dusra company ketia bi ghuribo naparibo. Kile mane, business volume hi sabi apni khan. Apni khan business kuri ase koile, moikhan la business volume ekta ase nohoi. Etu sabi toh, products, MRP, DV, business volume sabi. Business volume laga hisab te moikhan la income ahe de. Etu janibi. Business volume tu chutu hoise koile moikhan la income chutu hobo. Business volume dangor hoise koile apni la income bhal hobo. Mongol te sabi. Ekdum barabar ase nohoi. Like, moikhan la balance tu thik thakibo lage. Na, moi dusra company kile charise? Badnam kuri dia nohoi, company kua tu sob bhale ase, hoile bi, kile, takhan la balance thik nai. DV tu iman enika ase koile, PV enika ase. To balance tu thik thakise koile, moikhan la income tu thik ahibo to. Hoile bi, DV la rate tu moikhan kina la distributor price, discount price la tu upor ase, PV niche ase koile, moikhan la income tu chutu khai. Silver khan 20,000, 30,000 khan pabole bi nohoi chance. Chance hi nai. Diamond te bi manu 30, 40 he pa khan bi ase. Hoile bi yate tu diamond khan bi 1 lakh opor te pa ase nohoi. Kile mane business volume bhal pa nai. Aro etu opor te na face tu etu madam Asula hi bhal pa nai. Moi bi enika thakise de. Moi la face tu bi na etu jungu julai kena rakhi dia nishina na sob jaga te. Ami ki khan tu bacha ekta jonom hoise koile ahi jai nohoi, pigmentation la problem, rati te bhal para naghuma nai, aro depression na, etu khan la problem para moikhan la face tu bia hoi jai. Etu ki para bia hoi ase koile, moikhan la gastric, nari bia hoi karne, nohole liver bia hoi karne ase de. Ama khan bishi bhag etu saba nathakibo. Mongol khabi, Liv 2000 khan khabi, Arjuna khan khabi, apni la face tu kobole nai. Aro My Recharge la products na etu, ki kobo, cosmetics khan. Dukan laga julabo bodli tu etu khan julabi. Natural ase yate, 100% natural na. Likha te tu apni dukan te jai kena eman dam dam laga likha te tu eman alag alag likhi na thakibo. Kile manu ki janibo lage to. My Recharge te eman simple ki para banaise, ki thakise, ki halise, etu thakibo de. Hoile bi na natural aro duplicate tu ekdum alag ase. Original ase koina bikaile bi apni original na duplicate ase najane. Kintu duplicate bi original bi market te sob same ase. Kha lua hobi, jula laga hobi, ki la saman hobi, hoile My Recharge la julabi. Apni khan la skin tu bi bhal hoi jabo. Etu opor te moikhan kha laga eki jai ase tu na. Etu karne apni khan laga My Recharge ki kura khan la face tu, skin tu opor wala para ki bishi tu hobo. Hoile bi sapa tu na, alag ekta hobo de. Natural glowness tu ekta thake, tu natural beauty tu na, etu he important ase nohoi. Etu karne apni khan bi etu julabi, aro bikai na bikabi, user kuribi na, moikhan ki use kuri ase, user banabo lagibo na. Etu user nokorise koile moikhan ketia bi My Recharge la de poisa bi nahibo, gari bi nahibo, foreign tour bi najabo. Etu karne apni khan bhal para mon di kena, alsi nokori kena, kuribi koina yate khatam kori di ase. Thank you. Thank you very much.